Атӑла сыватасси ку Раҫҫей правительствин ҫӗнӗ проекчӗ. Ҫӗршыври чи пӗлтерӗшлӗ юханшывсенчен пӗрне тасатасси пирки Волгоград хулинче иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Унта Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ертӳҫи Иван Моторин та хутшӑнчӗ. Атӑлти шывпа ялсемпе хуласенче пурӑнакансем, предприятисемпе организацисем усӑ кураҫҫӗ. Ҫӗршыври 60 миллион ҫыннӑн кулленхи пурнӑҫӗ Атӑл шывӗпе ҫыхӑннӑ. Тасамарлӑх шӑпах Атӑла юхса кӗрет те. Ҫут ҫанталӑка ку самай варалать. Канашлура Дмитрий Медведев Атӑла тасатмалли хатӗрсене ҫӗнетмеллине каларӗ. Пурте пӗрле кар тӑрса ӗҫлесен ҫеҫ тавралӑх илемлӗ те таса пулӗ. Кунта промышленноҫ предприятийӗсен те яваплӑха туйса ӗҫлемелле. Таса мар каяшсене шыва юхтармалла мар. Халӗ Атӑла тасатмалли ятарлӑ проект хатӗрлеҫҫӗ. Вӑл 2025-мӗш ҫулччен ӗҫлӗ. Ӗҫсене пурнӑҫлама 270 миллиард тенкӗ кирлӗ пулать. Вӗсенчен 114 миллиарчӗ федераци хыснинчен, ытти вара регионсен бюджетӗнчен. Халӗ ҫӗршыври кашни регионта экологи ҫулталӑкӗнче тумалли проектсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин Волгоградри канашлура Чӑваш Енри ӗҫсемпе паллаштарчӗ. Хуласемпе ялсенче ҫӳп-ҫап куписене тирпейлеҫҫӗ. Хытӑ каяшсен полигонӗн строительстви малалла тӑсӑлать. Тӗп хулари «Водоканал» предприятире юсав ирттереҫҫӗ. Таса мар шыва биологи мелӗпе тасатакан станци те ҫӗршыври чи ӑнӑҫлӑ инвестици проекчӗсенчен пӗри.